Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube channel kelang arat do-an aphan setame nelitum ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong manpeng kedo Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un theknei abangpi akehaipi Kiron Ingtipi. Alangli penang an Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan pon-et aphi puthot non akimi Karbi Lam Kanarjan along alangliphan kacheparjan pon ilitum thek pon-ik thulongji. Labangso Lam Kanarjan along kacheparjan dun abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi Lam Kanarjan along kacheparjan un theknei abangphu akehai Chinthong Kiri Bey aphan setame ilitum thek pon-ik longji. Labangso Lam Kanarjan amen lake Ruve Apunsir. Nanglitum non nelitum avideo konat arong pensi kelang pon-ik poma comment along tok pon-ik ra pachini pon-ik tha. Lalote nelitum avideo konat arong ansi kele-iklo ma nelitum chini pon-ikpo. Labangso lunjir alamthe ketok ati-ot kepi lapen ke lunjir kelun abangphu lake nongnam kachethang klong Karbi alunjir kelun theknei ase karjumenei alunsepo, lunsepo S E Kathar. Music kepidun abangphu lake nongnam kachethang klong a music director abangphu akehai Amit Rongpi, alangli ke Nongplar Studio pen. Labangso Lam Kanarjan along mohor kenepdun mate director of photography lapen ke editing abangphu lake akehai Montu Kro. Choreography kethandun abangphu lake akehai Chinthong Kiri Bey. Labangso Lam Kanarjan along producer abangphu lake akehai Montu Kro. Labangso Lam Kanarjan setame non cheparjan pon-ik bomlo. Lapen ke ilitum kadokave setame labangso Lam Kanarjan akangthim setame Mave Cine Production YouTube channel along setame lang pon-ik long daprangpo. Labangso Lam Kanarjan akangthim ilitum kadokave setame lang pon-ik long daprangpo pu abirta akehai Montu Kro alangli official Facebook alongsi alanglitum nangpachini pon-ik. Alunjir arju-ik mepik lapen ke Lam Kanarjan setame lang-ik mepikji. Lasi ilitum kadokave setame labangso Lam Kanarjan kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglo nang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira video aphan ta share pon-ik ra lapuson thakthak video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave setame dome thakme tangte pini avideo ke pon-ik avelo. Kardom.